Sisimiut Timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinissatsinnut tikilluaqqigitsi. Immikkoortup aappaa arnat inersimasut pissartanngorniunnerani ullumikkut unamminerit ingerlanneqarnerani siulleq. Nuuk aamma K-1933 taakku unammipput naligiiffiuvorlu tamarmik aqqaneq-marloraarlutik inissisimapput. Immikkoortumi siullermi isertitat eqqarsaatigalugit Hans Frederik aggulussimaneri. Tassa. Jap. Aila sukkatseriivilluni una pisiallalluni isertitseriaqattaarnerani iluatsilluarlugu massakkumugallartoq arfinileraarpoq, tassa isertitaasa affaat isertippai. Illuatungaani Nuuk. Agguataarluarnerulaarpoq taakkua sinaaninngaanniit Nuunu Maria Lukassen sisamaraaqqalluni. Kristinalu uani aamma appakaanniaqattaartorujussuugaluarluni kisianni massakkumut pingasoraaqqavoq. Suu. Iluatsikkuniuk aamma amerlanerungaatsialeriaannaapput. Iluatsissaguniuk. Suu. Qularnanngilaq aamma uani unamminermi malinnaassasoq Nuuk arsartuini aamma pingaarutilik aamma isertitseriallaqqissorujussuaq Aviana Kaajammat massakkut Inuk Petersenip marluullutik ilinniarnermut atatillugu Tasiilami sungiusaatigalugu sulipput taakani praktikkerput oqartarnitsitut. Peqataarusuttorujussuugaluartut nalunngilarput kisianni inuusuttuugamik ukiut tulliini aamma takusarumaarpagut. Nuuk aallarteqqaartuusussaavoq. Unamminermi immikkoortumi siullermi titarnermiittoq iluatsitsinerliullattaalaarnini qularnanngilaq immikkoortumi uani ingerlanneqartussami aaqqinniartariaqavissagaa marlunnik periarfissarujussuarnik tunineqarnikuunini isertitsinermik malitseqartigiinngitsoornikuugamigit Monikap isertitseriartarnerni aaqqittariaqavippai. Ilaqalaarput iluatsinngitsoorput, suu. Suu, aamma teknikkikkut kkuluttullattaanerat arlallit piugamik. Uani unamminermi immikkoortumi siullermi Aila Piipi arfineq-pingasoriarluni isertitseriarpoq. Arfinillit iluatsippai, tassa 75 procentimik scoringsprocentiat inissisimavoq. Illuatungaani Nuunu Maria Lukassen sisamariarluni isertitseriarmat sisamat isertippai, tassa 100 procenti. Taavalu Christina V. Lange arfineriarluni isertitseriarami pingasut isertillugit, tassa 50 procentia. Clara assistit pingasut, tassa isertitseriarsutaasussanik iluatsitaqarpoq pingasunik, tukummeq ataaseq, porna ataaseq. Assersuutit tamakkua statistikkit soqutiginartorujussuit siggallattaasartut inuusuttunnguaq Inuup qujanartumik taakkua aallulluartarpai. Ilaatigut attaveqaatit kipiluttularsinnaasaraluartut malinnaaniarnini ilungersunarilaartarunaraluaraa, kisianni sapinngisannguanik tamaat taakku statistikkit soqutiginartartorujussuupput, taamaalilluni aamma aaqqinniagassat suunersut ersarissisittaramigit. Immikkoortut aappaani siulleq isertitaq. Nainukap isertippaa K-1933 13-eraartillugu. Nuummiut assersuiniarnerani una kingulleq takusarput tassa arlallit sassasillutik assersuiniarput. Taamaaginnassanerput kisianni tulaqqapput. Klaralu avalaqqanerulaarluni Aila Piipip nalaatigut. Suu. Immaqa siusinnerusukkut unitsinniarnissaa eqqarsaatigalugu. Aamma målini inissisimasuni aamma statistikkit aamma ilanngullugit Inuup suliarisarpai, taanna qujanartorujussuuvoq. Immikkoortumi siullermi Ivaanap procenti qaffasingaatsiartoq inissisimaffigeriarlugu immikkoortup aappaani Uani isertitsivigineqarneri soorunami allanik nerulaartumik inissisimassasoq qularnanngilaq. Kisianni Kuluk aqqaneq-marlunngorluni isertitsivigineqarami tallimat annaappai, tassa 29 procent. Taava Suusip aqqanileriarluni isertitsivigineqarami pingasut annaallugit 21 procent. Taavalu Ivaanap Lennart Petersen 67 procentimik annaassanerit inissisimanikuullutik. K-33 akunnattuungalaartutut inissisimalerpoq, avalaqqaffigineqalaarami Aila Bibi. Tunineqarnissaanulluunniit periarfissaqartippallaarnagu pivaat. Soo. Pilunnguup parna appakaanniartoq tigummivallaalaarlugu. Aila Bibi taamaalilluni isertitseriarnermi iluatsippaa. Naligilersillugit tamarmik 14-eraartillugit. Unammineq uani sakkortulaarsinnaasutut oqaatigineqarsinnaagunanngikkaluarpoq, kisianni tassa tamarmik atorfissaqartitsingaatsiaraluarput, kisianni anisitaasumik suli naamik ila. Soo. Takusaqanngilagut. Oqajaarputit aana. Tusaasimagunarpaatit. Aamma Kristinamik Vilange qaangeriallaqqissorujussuugami, taava Nukap tigummivallaartooramiuk uppisittuinnanngorlugu. Taamaattumik taanna minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Aap. Monika Olsen isertitaa siulleq. Soo. Procentikissimassaaq Inuup statistikkia malillugu. Soo. Tassami appakaalluavigereerluni isertitseriarnini taakkua aaqqinniagassaragaa inuttaat nalunngilaa. Ja massakkut immikkoortup aappaani taakkua aaqqissagaa qularnanngilaq. Tassungalu aamma aallareerpoq isertitsilluni aatsaannguaq. Tassa Nuummiut massakkut ataatsimik amerlanerugamik pingaarput eqqissillutik sanarfeqqaarnissaat. Kaalluaavilluni, soo. Najannguup sanimut assersuiniarnermini malilluanngitsooramiuk Pilunnguup taanna ingerlaannaq atorluapallappaa isertitsillunilu. Aamma allatut tungaani ulapippallaalersuartutut isikkoqarpoq. Soo. Tallimaannaallutik chanceiunngitsut. Soo. Uani aallartinnermi team timeout ilimaginariataarsinnaavoq, kisianni aamma namminneq arsartumi uffa ikinnerullutik sukkavallaamik isertitseriaqattaarnertik taanna aamma akisunaalaarpat. Soo. Taamatut arsartumik amigaateqarnermi pingaartorujussuuvoq eqqissilluni sivisuumik saassussilluni arsamik ingerlatitserusaarnissaq. K-1933 taanna massakkut isertitseriarnissaanik malitseqarpoq. Aila Bibi Knudsen isertitaasa arfineq-pingajussaat. Nuunu Maria. Iserteriaramiuk aamma isertippaa. Nuunu Maria aamma arfinilissaa isertitsivoq, tassa isaatitsisut taakkua aalakkaallutik. Soo. Kisianni arsartut sinneri aamma isertitsillattaaleqqapput Nuummi siammariartorlutik taama oqaraanni. Soo. K-33 arsartut tamakkeqqapput. Aamma immikkoortup aappaata aallartinnerani sassasisumik assersuisaqattaarput massakkut siuariipallattaqattaarlutik Nuuk illersuisui. Annalu iluatsittaqattaarpaat appakaanniarnera taamaalilluni K-33 ajornartorsiuteqarfigileqqallugu. Iluatsittaqattaarnikuugamikku immikkoortoq siullermi arsaqarnatik aallareertarnertik taannalu pivallaartinnagu massakkut sassarfigisaqattaarnissaat eqqartorsimarpasippat. Ane Maria. Aamma. K-33, team timeout. Målit sisamat immikkoortup aappaani kinguarnertik qanoq aaqqinniassanerlugu. Eqqissilaarta, sukataarta, apeqqutit tamaasa igilaartigit, aftaleqarpugut, taakku ingerlatilaartigit. Lululu, pilunnikissapput, ila. Lange angreb, uninngalertooqikkatta angrebimi taamaakkami suna tamarmi unittoorput. Ikioqatigiitta arpalluta arsaqarnata. Ila. Ammasaqattaarpoq. Hej, qiimallita! Sukataarta! Hej! Tassa taakku oqaatigereerikkagut ulappuserpallaartoqarneq angummanniarneq periarfissaanngitsunik måleriarnerit. Piipip Lund Kielsen arsaqarnatik aallareertarnertik taanna maqaasivaat immikkoortumi siullermi iluatsinnikuusatik uani immikkoortup aappaani aallartinnermi unikaallattuusilaarnerat malugigamiuk ingerlaannaq taanna piumasaralugu ersarissorujussuarmik oqariartorfigivai. Soorunami aamma qiimanerusariaqartut ilaat immitsinnut piumaffigaluta pisariaqartugut taamatut nipilimmik oqariartorfigivai. Aamma illersuisui avalangaatsiarput. Aallarlualaavikkaluarpoq Aila Piipi. Sakkortoorujussuarmik aamma isertitseriaraluarpoq kisianni måli uniorlugit isertitseriarami Nuuk massakkut periarfissarsiorluni aallarussaqqippoq. Pilunnguaq. Massakkut anisinnatinneqarallartoq isertinneqarsimavoq Clara. Saassussinermi. Pilunnguaq qasuersertinneqarpasippoq. Taamatut aamma inuusuttortaat tukummeq aamma iseqqilluni. Nuunu Maria illersuinermi iluatsilluarpaa. Lulu Maria Køge Meyer ilummut appakaannialersoq arsaaliuna patikkamiuk tammissaartitsinerani. Nuummi massakkut siuaqqalaariarami eqqissiallattorujussuupput aamma iluaqutigisinnaassavaat taanna eqqissinerulaarlutik arsarniarnerat. SK 1933. Taamatut forsvarerluaqattaarnini ingerlassinnaavaa sanimut sanileriit ikioqatigiinnerullutik pisariaqarput. Nuuk arsaq sukkatsikkaangagu malinnaaniartarnertik taanna aaqqinniapallattariaqarpaat angummateqqissagunik. Suli piffissaqarluarput taamaaliornissaminnik. Naanuka aamma aallaraangami sukkasoorujussuarmik aallartaraluarpoq kisianni. Iluatsinngitsoorami aatsaannguaq. Saa. Aila Piipi isertitseriallaqqik. Aamma taamatut isertitseriartarnermini teqeqqorpiarpiannguatigut inissittaramiuk. Assut. Anniulluni. Nakerpoq. Soo. Anniulluni assut. Anguminiarnartorujussuussapput. Aamma illuatungaani aallareerluarluni tiguamiuk. Christine Vilange. Christine Vilange uani isertitseriarniarnerani alluassaarpallaartutut aamma isikkoqarsinnaagaluarpoq. Kisianni dommerit taamatut nalilinngilaat. Peter Kielsen Josefsen. Suaninngaanniit iluatsippaa. Nuup målini tuni paarlatsimavaa. Kaaranni isertillugu. Kaaranni kor. Tassa ammarujussuarput Klarap isumaqatigiissut straffigamiuk tukummeq. Bakkryds taamaalilluni arsaq paaralugu kalikkamiuk paarsisuni taamaallaalluni tukummip tunoqqukkamiuk ammaaterujussuarlugulu piva. Aana, Ella Pipi. Allorissaaq. Tigummineqarami ilimiut. Aappi. Ja. Assiliissuunga akunneraniikkama takunngitsuulaarakkuma tamanna. Klar, domini nammineerluni aamma ugguarutiga. Ja. Agguaalluartorujussuuvoq uani aallartinnermi Clara isernermini. Iluatsillattaaleraluarami massakkut. Iluatsinngitsuulaarpaa. K-33-mi anguniaruni tassa sungiusaasuata oqaatigisai aallareerlutik arsaq tigusernissaa. Aana. Iluatsittariaqaraluarpat ajutuukkulavallaalaartoorami massakkut Nuuk sassasilaarnermigut. Suu. Tassa aallartinnagit siumut sassarfeereertarneri taakkua iluatsillattaagamikkit. Assa. Assa. Allarni ilivitsoq. Illuanut pereerluni isertitseriartoorpoq. Aamma arsaq isigigamiuk titarneq. Soorunami takusinnaannginnamiuk. Qungujuinnarpoq isertitseriarnermi. Qaangertormiuk. Niangeruttorlugu qaangertorami. Aha. Assa sukkaq. Aina. Ala. Aila Piipi sukkasuumik uternermigut ingerlaannaq anguaa. Arsaq tammissaartikkaa taamaallaalluni arsaq pigamiuk. Inuttalersimagaluaruniuk taamatut saassussinerani aamma minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarsinnaagaluarpoq taannalu pinngitsoortippaa ajunngivissumik sukkasuumik uternermigut. Qularnanngilaq unammineq una aamma sunniuteqartoq. Miap peqataannginnera taanna aamma K-33 malugeqqalaarpaa. Kisianni sinnerisa aamma kissaaffimmi tiguseqataalluarnera taanna isumaqarpunga aamma ersarittorujussuusoq. K-33 ukioq naallugu annerusumik unammisaqarnikuunngilaq illuatungaani Nuuk illoqarfeqatitik GSS-ermiut unammillattaajuartarpaat, immaqa qaammammut ataasiarlueqqooqaaq unammisarlugit. Unammilleqatigiinneq annertooq pigivaat. Taava nukappiaqqat imaluunniit allat årganginut taamaallaat periarfissaqarsinnaasarlutik. Taamaattaq takutitsilluartorujussuuvoq K-1933. Tornap isertitaa taappaa. Målini kingassutaasut pingasuinnanngupput. Suu. Suli periarfissaqarput unamminerup naammassinissaanut suli minutserpaaluupput. Taamaattumik K-33 qiimmakkaangami. Uani takusinnaanerit stregimiittoq qanoq screenerinermigut. inissaqartigilernersoq Christina. Suu. Tassa najunnguaq sassariartaqattaarpoq, unitsittaqattaarlugu aatsaannguaq Christina. Taannalu immaqa massakkut Monikap nalaaneeriarami tamatuma nalaani, taamaattumik Christina periarfissaqartillualerlugu. Ala. Naluara anillassimanersoq kisianni angugunaraluarpaa naluara maanngaanniit. Maa isikka aninerai nalileraat. Qanoq pisimanerpoq. Dommeri vinkili aamma allaanerugami uagut iluatsitsinneruvugut isiginnaartutut maani. Oqarluaannarta kakkannerujussuuvugut aamma skærmikkut, VAR-ikkut takusinnaasaratsigit dommeri tamakkuninnga periarfissaqanngillat. Suli. Annertumik takusai uagut takusagut aamma assigiinngissinnaasarput. Nuuna Mariap Lukasenip isertitaasa arfineq-pingajussaat. Nuuna Maria. Immikkoortoq siullermi sisamat, immikkoortoq aappaanni aamma sisamat. Suli iluatsinngitsuugaqanngilaq, 100 procentertoq maluginiarpara. Ippassamut sanilliullugu piumaffiginninni imminut aamma malunnera taanna unamminerup aallartinnissaa sioqqullugu eqqaasara iluatsippaa maannamut. Porna akisussaaffimmi tigusiniartorujussuuvoq. Aamma iluatsillugu aana titarnermiit tunivaa. Toqqallallugu. Taamaalillugu immaqa Susanne Buch Sposheim isertitaa siulleq. Iluatsillugu. Unamminerup naammassineqarnissaanut suli minutsit 11-t 30 sekundillu amigaataapput. K-33 suli målerpassuarnik kinguaqqanngilaq, angusinnaavaat. Kua. Imminut aportoorpasikkamik. Qitisinnerani takutissavarput aana. Monika, tamatumuuna, aamma iluatsippaa. Immikkoortoq siullermi iluatsinngitsoornikuusani massakkut immikkoortup aappaani aaqqitsiterpai. Aila Piipip sassasiffigineqarnera aamma K-33 unittuussutigilaartooraa malunnarpoq, arsaqarnani aallareertarnera immikkoortumi siullermi iluatseqattaarnikoq immikkoortup aappaani taakkua akuttuallannerulaartut maluginiarpakka. Suu, taamaalilluni arsaq taakku tigusinngitsoortaramikku takusinnaavarput. Taava taamatut immikkut paaritittutullusooq inissisimagaanni kaammattuutigerusunnartartorujussuuvoq taava silataaniiginnarani kisianni aamma titarnermut imaluunniit isuanut inissinnaaneq aamma pitsaasuusarpoq. Christina V. Lange minutsini marlunni anisinneqarpoq. Eqqarsaatigilluaqqaalaarpaa uani takoriartigu silaannarmiinnerani. Suu. Qangatasoq. Ajammagu. Ivaap. Ajatut nalilerpaat suu. Suu. Ivaap sianiali. Nuusuttunnguaq. Dommeriusoq taamatut nalilerpaa. K-33 tamanna atorluarsinnaaguniuk målini nikingassutaasut ikilerujussuarsinnaavai. Aarilluni. Saassussini siulleq iluatsippaat. Mål nikingassutaasut sisamanngoqqipput. Illuatungaani Nuummiut siuaqqanertik paariinnerniarunikku ikinnerulertik aamma eqqissisimasariaqassapput. Sivisuumik saassussineq ingerlattariaqarpaat. Tassa piffissagaluarpoq K-33 immaqa sassasissumi assersuineq unitsillugit. Suu. Isaatitsisut. Ikinnerunertik peqqutigalugu massakkut Nuuk målimiittua anisimavoq isuaniittoq isertillugu. Ja, målmandeqanngillat. Ja, iserpoq aana. Kaaranni K-33 taanna aamma arsaq sukkannginnami utersaarnera. Aaralip annaalluinnavippaa. Ivikkuluk Lund appakaalluaruttortoq. K-33-miut aat periarfissaat tamakku. Jaa, nuatsippat. Tassa ikinnerunartik Nuuk peqqutigalugu isuaniittoq Ivikkuluk Lund ammatingaatsiaramikku takananngaanniit isertitseriartarnissat piniarpasillugit. Silataaninngaanniit ajunngitsoq. Taannalu siulleq annaakkaluarpaa Karanip, kisianni tullia isertippaa Iviup. Måli suli sisamat nikingassutaasut. Taakkuujuarsinnarput, minutsit arfineq-pingasuinnaat missaat amigaataanersullu. K-33-miut kingullertigut isertuat titarnermut Susanne Abok friillattaaraluarpoq arajutsilertaramikku Pornakkut Ailallu. Suu. Screenerilluaqattaarluni pigaluarpoq. Clara. Uani. K-1933 team timeout tassa pisariaqartilluinnarpaa, måli tallimat. Kinguaqqanertik aaqqinniartussaassavaat, qanormita sungiusaasuata Piipip tamatuma una allunngiiffigissagaat, qanoq tusaalaartigu? Okay, træk vejret. Huh, anersaarterta. 8 minut kingulliit. Nalunngilara nukiit atorujussuareeripput, kisianni forsvarimi naammassilaartartigit. Ila, naammassiliivippugut, suli pisinnaavugut, ila, assut. Angreb sivitseqqilaarini iluatsittarpoq tamatigut. Lula, anilerputit. Nainuka, isilerpoq. Aana, ila, hej, assut! Ja. Piipip arsartut piumaffiginngaatsiarpai minutsit kingulliit arfineq-pingasut missaat, minutsit arfineq-marluk sinilaarlugit amigaataasut minutsit kingulliit naggaserluarnissaat aammalu angummanniaqqinnissaat taanna piumaffigivai. Nuup sassasittumik unitsitseriaqattaarnertik Aila Piipip tungaatigut iluatseqqagamikku, taamaalillutik aamma K-33 avataaninngaanniit måleriartarnera unikaallatsinngaatsiaramikku taanna unamminerup massakkut nikingassutaasut peqqutaanerpaat ilagivaat. Illuatungaani aamma imaattut isertitseriarnerit isertittariaqarpaat. Pornap atorluartariaqaraluarpai. Suu. Angummanniaruni. Upperpallaarnagu isertitseriartutut pisoorami. Nuummiut arsarlutik marlunnik taarsersimavaat, isersimapput. Titarnermi Pipaluk. Taavalu aamma isuani Irina. Nunu Maria. Nunu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasut ilagivaat, iserteriakkani aammalu illersuinermi. Suu. Iluatsitai arlalippassuummata. Aila Piipi aamma illuatungaani K-33. Arsarnera. Arsarnera. Avaqqutassaanngilaq Aila Piipip aamma tunniussai. Suu. Unamminermi. Taamaappoq. Suani. Minutsit tallimat sinnilaarlugit kiserngooruttut. Målini nikingassutaasut arfinillit. Suu. Isumaqarpunga K-33 aamma taamatut inissisimasoqaraluartoq. Naammagisimaarsinnaagaa aamma unammillerluartorujussuuaa unamminerup annerpaarpaani Nuuk ukiorpassuarni aamma pitsaanermut akornanniittarpoq. Taamaattumik K-33 tunngaviatigut isumaqarpunga aamma ineriartorteqqikkuni unammillerluarsinnaasut. Kununnga unammillernissaminni illoqarfissuarmi sanilliullugu atugassarititaasut eqqarsaatigalugit takutitsilluartutut aamma oqaatigisariaqarput. Inuusuttunnguit massakkut uani takusagut aallaavigalugit taama pikkoritsigereersut ukiuni tulliuttuni K-33 pitsaanerpaanut takusalissaaq. Soo. Erniinnannguaq. Taama ingerlatiinnarunikku. Neriuppunga aamma angutitaat aamma takullattaalerumaarlutigit. Aamma taakku misilittagartuuni aamma ilaqarput inuusukaanillu. Soo. Taakku aamma takunissaat nerininarpoq. Qularnanngilaq aamma assammik arsartartut kattuffiata nallersortussaassagaat ukiuni tulliuttuni nunatsinni pissartanngorniunnerit sumiittarnissaat, sineriammiittarnissaat aamma taanna avaqqukkuminaappoq minnerunngitsumik inersimasut ukiuni arlalinni tulleriinni Nuummiinnikuummata aamma taanna sunniuteqarsimasinnaavoq. Kisianni Kujataani nalunngilara assammik arsarnermik kivitseqataasorujussuit Miakkut, Mia Egede Rasmussen annertoorujussuarmik suliaqarpoq aamma. Aammalu amerlatsikkiartornerarpai K-33 ikiuuttut. Arsarneq sukkatseqqanikku iluatsippaat Nuuk Tukummeq. Christina V. Lange anisimanerani Tukummikkut akisussaaffimmik tigusisorujussuupput pulaniarsaralutik. Taama. Tassa qangalili. Immaqa taama oqarluaannarani atorsimasinnaasaraluit tamakkua. Soo. Inuk ataasinnaat ilaatigut isumallutigivallaarlugu. Soo. Pisoortarami. Aamma nummer 14 takuara aana forsvarimi isersimavoq. Soo. Mitsi. Miitinna Niemann. Aila Piipip. Tassa isertitseriartarnera sakkortortorrak. Kisianni uani måli napasua eqqortooramiuk isertinngitsooramiuk. Ukua unammisut minutsit pingasut qaangiuppata naammassissapput. Massakkut Nuuk 29-qqavoq, K-1933 22-qqasoq. Kiassutaasut annertunngillat. Kukkuluttullattaanerat taakku akisunaaraannukua K-33 aammalu saassussinermi sassasittumik pineqaqattaarnertik Aila Piipip tungaatigut unitsitsisoqartarnera malitsigisaanik tassuunakkut taanna målinik kiassutaasunut toqqammaviliisorujussuuvoq. Aammalu arsartumik ataatsimik ajoqusersimasumik amigaateqarnertik. Soo. Uani takusinnaavarput Aila Piipi. Unilluni arsaq tigullu aana aallareerami ajornartusaqanngivissumik isertitsivoq. Soo, pikkorik. Sarsarluarnerpaat taanna toqqarneqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Taamaanngippat Nuunu Maria Lukasseniu aamma maluginiagassaavoq. Soo. Soorunami toqqaasussat apeqqutaassaaq suna maluginiarsimaneraat, annaassinerit, saassussinerit imaluunniit illersuinerit. Soo. Ilaatigut tamakkua aamma nallersuinermi tunngaviusarami. Uku unammisut minutsi ataaseq 30 sekundinngulersullu qaangiuppata naammassisussaapput tulliullutik unammisussat aamma taakku pissanganartussaapput illoqarfeqatigiit angutit Nuuk GSS-ilu. Taakku aamma qularnanngilaq sakkortuumik sukkasuumillu unammissut. Soo. Imminut ilisarisimalluartut. Una aamma aallakaatinneqarnera ingerlattussaavoq. Nuannersorujussuussasoq qularnanngilaq. Nuuk minnerunngitsumik tassani pointit marluk pisariaqartittussaammat. Kalippaa minutsi ataasiinnanngorpoq naammassinissamut. Ila. Titarnermoorikkani iluatsingajappaa Pilunnguup. Pipaluup akunngitsuulaarpaa. Pilunnguup ilaqutai soorunami takanna illersorpaat. Issaakkuisorujussuugaluartut ilagilagu kisianni tassa soorunami ilaquttagut aamma tapersersortaratsigit qitornagullu. Taanna. Au, torrallallugu titarnermiittoq tunigaluarpaa kisianni piareersumaffiginngitsooramiuk. K-33 titarnermiittuata Nuup ingerlaannaq saassussilluni isertitsilluni. Taamaattumik Nuuk 30-rarluni ajugaavoq, K-33 23-raartoq. Joo. Maarpua uani målit arfineq-marluk ikiassutaasut oqaatigereerigut sumik tunngaveqarsinnaaneri. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasut marluk pingasuupput. Christina aamma soorunami nukittoorujussuuvoq aamma ilungersoqataasorujussuuvoq. Kisianni Aila Pipi. Taavalu Nunu Maria aamma taakku periarfissaalluartorujussuupput. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqassaaq. Takannalu nunallu unammisartut sungiusaasut ikiortaat Rasmus Larsen. Aammalu Kattuffimminngaanniit Boris Møller oqaluttoq ornippasippaat. Ja. Nunu Maria Lukassen. Assilitinnitsoorpoq. Nuannaarnermik. Ja, kisianni taanna aamma inissaminiippoq. Nunu Maria Lukassenip iserteriakkani tamarluinnaasa isertikkamigit uani unamminermi. Aammalu illersuinermi tukimigut isertitsiffigineqarpallaarani, maani isertitsiffigineqarani. Maannakkut una unammineq taamaalilluta naammassivarput. Unamminerullu tullia aallartittussaq aamma angutit Nuuk aamma GSS aallartilerpata minutsit 10 sioqqullugit maani aallakaatitsinerput nangeqqillugu aallakaatitsissaagut, maannakkut qujagallarpugut.